Faatalofa lo tatou atunuu mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti, malo le soifua, malo foi le lagi e mama, malo foi le tauatai i lenei aso. Ae o se faapopoga lenei o le tatou polokalame mai le Atamua o le aotelega e pei ona i ai lenei aso i taumaga o le Faamasinoga o lo o faapena ona faagasolo nei, lea o lo o molia ai nisi e aofia ai ma sui faipule, i latou sa umia tofi faipule o le Palemene, ia faapea foi nisi foi e pei ona i ai le Susuga Lio, Samuelu, Sivai, faapea foi le tamaitai ia Marie. Lise Marie Smith. Ia, a o lea ua ma faatasi ma le Afioga a Leilua, o ia lea sa i ai i totonu o le potu faamasino i lenei aso, ia e pei ona i ai taumaga o le faamasinoga. Faatalofa Leilua. Soifua manuia. Afioga Nana Savea. Leilua lea e maimoa faafogafoga mai le atunuu, ou te iloa la e fia tulituli mai lava le tulaga e le gata foi ina ripotia i tatou otootoga ma tatou atamua, peitai ane, ia o le aotelega lea. Lea sa oe silasila ma sau matau o le aso lea na faauma ai ia le molimau a le alii o Jordan lea sa taofia mai i le Aso Faraile seia faaauau i lenei aso ona o lo o i ai nisi o vaega e fou, new evidence, a, lea sa taua i luma o le Faamasinoga e le o i ai i totonu o le tala faamaumauina a le Faamasinoga lea e pei ona amatalia ma folasia i le taimi nei. Se i aumaia se aotelega o lea molimau. O Jordan, na alu atu lava ma videos e pei ona poloaia ai. I le molimau a Jordan, o o lo o tau ai, o le fesa lava lea na muamua i o. Peitai o lana taimi. O le molimau, o le video lea na alu atu ma ia, le video a foi lea lea na faasalalau e e leoleo mai le amataga, po o i ai se isi na te iloa, lea na maua i le CCTV, a, po o i ai se isi na te silafia ia se taavale faapea e logo vave atu. Peitai, na i ai ma le taifau lea sa mulimuli ai, ma le isi tulaga lea na mataitu nei, o le taimi, o le eseesega o taimi, a, na faapea faamaumauga o latou faamatalaga o le 1:03 lea na alu ese ai ia po o lea na Alu ese le taavale ma luma na alu ese ai le taavale ma le mea lea sa i ai, le van, a, ae o le taimi lea faapea lea taumatemate na lavea ai Tuau, o le 1:05 i le vaveao lava lea o le aso 21 o Aperila 2021. A, peitai la, ina ua avatu le, le video lea ananei, ae o lo o matatele mai lava i luga, manatua foi e i ai lava le taimi na alu ai le video ma le taimi a, i le aso lea, ia, o le aso o Aperila 21, ae o le taimi la e tau ai, o le 1:58, a, 58 toe 2 minute ka lea, le 2 i le vaveao. A, so o lea la e finau atu ia, o le taimi lena. Ma o le isi ana tala lea na faaopoopo ai ana Leila, a, la e finau lava le tama, a na faapea e maua atu ia le van lea sa faasalalau, o lona ia manatu, a, e mafuli ai lona molimau, o le taavale lava lea. A, talu ai o lea sa aumai foi le, le faamatalaga a Saina, fomai Saina ia na omai, o la foi e faapea mai Saina, o le taavale maulalo, a, e lagolago ai la lana molimau, o le van, le taavale lea na lavea ai. Pei o se vaega na molimau ia na faaaliga le la. Lona uiga la o lea e feteenai le mau a Jordan lea fai mai o le 1:05 ia ma le numera lea mau i luga o le lea maua i luga o le video lea ua toe 2 minute ona ta lea o le itula e 2. A o lea la e feteenai mau ia ma le mau lea a Jordan ma le taimi lea o lo o faatulaga mai i luga o le video. E tele lava vaega feteenai, e tele foi vaega ia na maua ane a Leila e eseese faamaumauga a, i le faatasi ai ma le leai o ni faamaumauga. Leai ni faamaumauga e tusa ma le mataupu lea. O le a la sa oe matau ina ua kolosi loia o lo o tulai mo i latou e molia? O le a se taunuuga i ai i le suesueina i le itu o loia o le molimau a Jordan? Taumafai foi le itu lea a loia a Samuelu e fesiligia ma tui i le taimi, o le taimi lava, le eseesega o le taimi. Aumaia se faamatalaga e tusa ai ma le, aua e pei e fou le taifau lea na taua i le molimau a Jordan. Se taimi muamua lea ua ou faalogo ai foi au ia o taua. O le a le vaega, aua e pei na tele i ai fesili a le, o le a le taua o le, le aumai o le taifau lea i le molimau a Jordan. Ua o le taimi muamua lea ua ou faalogoina ai. E le, e, e, e le i, o le taifau na iloa lelei atu ai le ata, a o le taifau na e tu i autafa o le auala, ae solo atu le van ona tātā ifo lea i ai o le, o le siusiu o le, o le taifau ma savali ifo i ai i le taavale, a. Ia, ae o le tulaga foi lena, Ona o lea faatoa aliae ia le video lea. E le o i ai i totonu o faamaumauga ia na avae muamua. Peitai, o lea na fesiligia e le tamaitai loia, pe o le a sou silafia i le meaola lea, i le dog. Ae faapea le tala a le Jordan. A Jordan. Te matea o la sa lelei se taumafataga a le taifau i lalo o le taavale lea, a, e po foliga foi lea. Ia, ona faapea atu loa lea o le tala a le loia, e uiga i ke masalomia o la e i ai se mea e iloa e le taifau. A fai mai, ia, e leaga o itu uma na e tilotilo i ai le tagata e faia le suesuega. Ia, fai atu loa laia o le loia, ae e leai sou, e i sou silafia faapitoa i amioga a meaola, a, e le o oe o se tagata poto faapitoa e iloa ia amioga a meaola. Ia, ae sa sau foi tala a le leoleo ia Jordan, la e taumafai foi a ia e prove mai lana ia point, e i ai foi le sao o le taifau ia i le suesuega. Suesuega le faatino. Yeah. O le maea o le molimau a le alii leoleo i le suafa ia Jordan i le taeao nei, ona sosoo loa lea ma le molimau a le Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi. E pei ona silafia foi, o le molimau a ia a Samuelu lea na faaalia i luga o le polokalame o le Tautai Ae, o Lealailepule lea na ia taua, lea na tulai mai le faalavelave. O lea foi na taua e Samuelu, o lea sa agai i o i le maota o le afioga a Lealailepule, ia ma talanoa ai e tusa ma le faalavelave lea na tupu. Ae ina ua folasia le molimau a le Tofa Lealailepule i luma o le Faamasinoga, na teena ia Lealailepule ia le tulaga e na te le masani i lea tagata e suafa ia Samuelu. Na te le iloa muamua foi, la te le i talanoa muamua foi. Na te matua le masani ai i le tagata lenei suafa ia Tanielo i le taimi muamua lea, ina ua faalogoina ai le leo o le igoa o le tagata lenei o Samuelu, ina ua aliae mai le le talanoa a Samuelu i lana polokalame foi lele a se tasi o ualesi mai Niu Sila. O lo o teena la e Lealailepule vaega uma, vaega uma e pei ona i ai le molimau a le tagata lenei o Samuelu. Ae ina ua kolosi la ia le tamaitai loia e suafa ia Catherine, lea o lo o tulai mo Samuelu ma Sivai, ma fesiligia ai loa e le tamaitai loia ia le tulaga lea e pei ona i ai le mau a Samuelu, lea sa tuuina i luga o le polokalame o le Tautai Ae. Fai mai ia le le Tofa Lealailepule, e tasi lava le taimi na ia matauina ai, le oo atu o le tagata lenei e ma faapea atu, e na te le iloa lea o le tagata lea e igoa ia Samuelu, ma oo atu i lona fale ma faapea atu, na ou sau e ou te fia talanoa i le faalavelave lea na maliu ai ia ia le tama lea o Tuau. Fai atu loa la ia o lana tala, ia Lealailepule lea, oi o na e te iloa le faalavelave? Tali mai ia Samuelu, lou te iloa, i lou te iloa. Fai atu loa, fai mai loa Lealailepule, ia, alu loa e alu, alu sao e tau i leoleo, a, alu i le Matagaluega o Leoleo po o le Ofisa o Leoleo e faailoa i ai le mea na te iloa i le faalavelave. Aua ne i e toe sau i i, a, na ou tulia i sea, upu ia Lealailepule. Na fai atu foi Lealailepule, ia Samuelu ia Lealailepule, se pasese, a, tali Lealailepule, ou te le i avea i se pasese, ou te le i avea i se tupe ia ma tuli e se loa. O lo o teena foi e Lealailepule ia le tulaga o le molimau a Samuelu faapea o lea na faapea atu ia Lealailepule ia te ia, ia, alu ma le fana lea, a, e alu e faataunuu ai le tagata valeina o le afioga ia Laauli ma le Tofa Olo, a, Minisita ia ia na taua i le molimau, teena e Lealailepule. O le isi itu lea na teena e Lealailepule ma faailoa e Lealailepule i lana molimau, o ia e le i ai, e le i alu ese, e tupu le faalavelave lea, le po lea na tupu ai le faalavelave lea na maliu Tuau, o la e i ai ia i totonu o le camp po o le mafutaga a le Vaega Faaupufai a le HRPP Petesa. O lea la na oo atu lava leoleo ma ma fesiligia ia ma faatino lana ma lana statement ma faamaonia mai e le tagata lea na taitai atua ia le vaega lea a malu o le Malo e suafa ia Tuna Vaaloto. O ia lena lea na taua i Lealailepule na te lea na faamaonia e Tuna Vaalotu mai lana malu o le Malo na taunuu atu. O ia lea sa i ai le po lea na tupu ai le faalavelave i Petesa. E le i alu ese lava ma se mea ua lea e fai le camp a le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ae e se faaseseina ai la le taua e Lealailepule e pepelo le molimau lea a Samuelu. Lea o lo o faapea mai ai na o Lealailepule lea na na tupu ai le faalavelave lea na ui atu i le taavale. O lo o ioeina e Lealailepule le tulaga e faapea e i ai lana Land Cruiser, e i ai lana taavale Land Cruiser. O lo o ioeina e Lealailepule le tulaga lena. Ae o le molimau la a Lealailepule, o le 2019 na lavea ai le taavale lea a lona atalii. i lona atalii, ia ma faatauese atu ai loa, ma aveese atu ai loa le taavale lena. A o lea faatoa tupu le faalavelave lea i le 2021, le molimau lena a Lealailepule na folasia i luma o le Faamasinoga. O le isi tulaga na taua e Lealailepule i lana molimau, e le i ai se taimi na talanoa muamua ai pe na masani ai le tagata lea o Samuelu ma Sivai. A na le alu ae i luga ia le molimau foi lea a Samuelu i luga o le tautai ai, ia faatoa vaai atu loa, o le tagata la lea lea na sau ia te au. I molimau a Samuelu lea na fesiligia ai ia Lealailepule, sa alu ia Samuelu agai i le fale o Lealailepule. A o le molimau a Lealailepule, na te le matauina ia le tagata lea, na te le iloa po o le a pe na alu atu leaga o lona fale, o ia o le faipule o le itumalo, e eseese tagata uma e o atu e mo se fesoasoani ma tulaga e moomia, leaga o le tiute lea o le faipule. Ae lea faatoa ia toe manatua, na i ai le tagata na alu atu ia te ia. Na fesiligia foi la e le tamaitai o Catherine, po o le a le mea ua ala ai ona iloa e Samuelu ma Sivai ia le maota o le faipule. Ia, ae tali Lealailepule, ou te le iloa la le tulaga lena, po o fea e iloa mai ai. O le isi tulaga na faailoa e Lealailepule, e leai se isi i totonu o Samoa o lo o pito sili ona naunau ina ia faatino le suesuega e saili ai le amiotonu, nai lo ia, o ia le tagata pito sili. Ona o le vaega lea pei ona pai i le saunoaga a Lealailepule, ua tele faamatau, ua afaina lona aiga, ua faaavatu tala o post i luga o le social media, o comment i luga o le social media, ma vaega uma ua tuuaia ai ma lalau ai o ia o le o ia o le tagata fasi tagata, a o ia le mama ma le le mama lea i ai lona talitonuga, e i ai le aso e faaalia ai le Atua, ia ona faasala loa lea e le Atua le tagata lea na tupu le faalavelave, e le tuuaia ia, o lea e matua tautino e Lealailepule, e mama ia ma le tulaga lea lea pei ona tuuaia ai o ia i luma o le Faamasinoga. O la e tamau lava e Lealailepule, fai mai Lealailepule, na oo atu i le Ofisa o Leoleo, e faapea mai le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, Lealailepule, kilia lou igoa, kilia lou suafa. E le o i ai se mea o aafia ai oe i le tulaga lea ma lea e pei ona i ai tuuaiga, e le faamaonia. O le mau lea a Lealailepule na folasia i luma o le Faamasinoga. Lea la e mama ia, a o lona agai mai la i luma o le Faamasinoga, se i faamama lona igoa ma nei tuuaiga e pei ona faasalalauina ma tuuaina ai o ia, aua ua oo lava i, fai mai Lealailepule, ua oo lava i lana fanau, folafola atu ia comments foi lele mai le aiga o Tuuau, fasioti lana fanau ma faamatau ia, ia o mau na lea na folasia e Lealailepule i luma o le Faamasinoga. O le maea la o le suesueina e Catherine, ia ona suesueina loa laia e Richard Martin, lea o lo o tulai mo le afioga oi mo le afioga Fepuleai, ia faapea foi i le tamaitai Alice, ia ma le afioga Laauli. O i la, lea la na uma loa Catherine, ia ona ou ua lea o le potu faamasino, e pei la o le afioga Lelua lea sa i ai i le taimi lea na suesueina ai ia Martin ma Toailoa, ia le molimau lea a Lealailepule. Ia, o lea la outou faafofoga mai, ia, ia se otootoga o le a pai ai saunoaga nei lua i le tulaga pei ona kolosi ai Richard Martin, le KC mai Niu Sila, ia, faapea foi le Afioga Mapasua Tane Toailoa e faasaga i le molimau lea a Lealailepule. O se vaega mulimuli la lea lea na taua e Lealailepule, o lo o ioe Lealailepule sa i ai lana van, sa i ai lana van e tusa ai ma le van lea e taua. A o le van la, lea faapea na faatau i lona uso laitiiti, e tupu la le faalavelave, lea e pei ona salalau mai le video, ua leva ona leai ia lana van. Lana van lea, lana paepae lea na taua e Lealailepule, o lana van la, ua leva ona faatau i lona ata, i lona uso laitiiti. Ia, ae o lea na kolosi loa laia o le le alii o Richard Martin i le molimau a Lealailepule, ia, lea la i le Afioga Lelua le atoaga, ia, o le suesuega lea. Mulimuli ane a kolosi ia Richard Martin. Ae mataulia o lea sa sa play auauai mai a vaega o le video, a le video lea fai ai tuuaiga a Sam. Uma ona ta mai le isi vaega lea e tuuai ai e Sam ma lau ai le pepelo, ia, ua aku laia lea ia Limo, ia Leala e fai mai lana faamatalaga po o le a lana tala, ia, na o le pepelo a, fai mai ia, ia, ia Leala, pepelo, pepelo uma a, ou te le i vaai i ai, e leai se faamaoniga o na mea, ma e, e le, e oo foi laia lea i le fana, a, ia, o lo o, o lo o teena foi e, E ala le tuuaiga i le fana. E le i ia ia sana fana. Le ituaiga lea na talanoa mai ai ia Samuele. Samuele. Ia, ma e tautū foi lava ia Leala, ou te le i sau i se faamasinoga o se hit and run. Na ou sau e kilia lou igoa. Faamama lona igoa. Faamama lou igoa ona ua tele le tuuaia ma le faamamasagia ma le o le faamatagā, ua leai se se toe talitonu ia te ia. Pei o le itu lena lea sa tautū i ai lana molimau, e le i sau e se hit and run, na sau ia faamama lona igoa. Lona igoa. Ia, pei o le tulaga lena, sa o taua tele vaega lena, lea ua e toe aumaia aua le pei na misi atu ia te au. O le molimau lava lena ia a Lealailepule, na te le o sau e i se i le faamasinoga lea o se hit and run. A o lea na sau e faamama lona igoa ma le tuuaiga. Ua fai mai Lealailepule, o ia ia, e talitonuina e lona aiga, talitonuina e lana pati, o ana uo, le itumalo. O lea fai mai sa saili foi ia sa fai le fonotaga e saili ai se tasi e ni se sui o le itumalo, 90% o lea sa aumai faatuatuaga ia te ia. A lea na fai atu loa ia, leai, e leai, e tatala le avanoa, o ai e fia agai i palota. Ae faapea mai Leala, e pei o le le talitonuina o ia, ae pei o faasalalauga ia ma tuuaiga a Samuele, pei foi lea ua tauleagaina ai ia lona igoa. Le gata ia te ia o lona toalua ma lana fanau. O mea lena lea, lea na faamanino mai ai le molimau o Leala e sau e faamama lona igoa i luma o le faamasinoga. Ia, oo mai loa laia ina ua kolosi ia le alii le KC, Richard Marchant, sa fesiligia la i le pe i ai se sootaga faapolokiki i le mea lea a le tali a Leala, e leai, e leai se mea faapolokiki. Mulimuli ane a kolosi ia Richard Martin, ae mataulia o lea sa play auauai mai a vaega o le video, le video lea fai ai tuuaiga a Sam. Uma ona tā mai le isi vaega lea e tuuai ai e Sam ma lau ai le pepelo, ia, ua aku laia lea ia Limo, ia Leala e fai mai lana faamatalaga po o le a lana tala, ia, na o le pepelo, fai mai ia Leala, pepelo, pepelo uma, ou te le i vaai i ai, e leai se faamaoniga o na mea, ma e le, e oo foi laia lea i le fana, ia, o lo o teena foi e Leala le tuuaiga i le fana. E le i ia ia sana fana. Le ituaiga lea na talanoa mai ai ia Samuele. Samuele. Ia, ma e tautū foi lava ia Leala, ou te le i sau i se faamasinoga o se hit and run. Na ou sau e kilia lou igoa. Faamama lona igoa. Faamama lou igoa ona ua tele le tuuaia ma le faamamasagia ma le o le faamatagā, ua leai se se toe talitonu ia te ia. Pei o le itu lena lea sa tautū i ai lana molimau. E le i sau a Leala, e leai, e leai se mea faapolokiki. Ia faamama lona igoa. O le isi itu lena foi, lea na fesiligia pe i ai sona sootaga pe i le mafutaga ma le Komesina o Matagaluega o Leoleo. Ae tali a Lealailepule, i ou te masani ai ona sa la aooga faatasi ae matuaina ia i le Komesina. Ae le masani la ona la talanoa. E feiloai ai mo mea fai o aso fanau ma mea faapena e pei ona ae le masani ona la talanoa, la te le talanoa foi. Faatoa la talanoa ma le Komesina ina ua i ai ia tuuaiga ia ia te ia, ae lea na alu atu ae faapea mai le Komesina, kilia lou suafa Lealailepule. E le o i ai se mea o aafia o lea mama oe ia ma le tuuaiga lea sau i le faalavelave lea. O lea ua faamaonia, o lea sa e i ai i le po lea i le totonu o le camp a le HRPP. E te le i alu ese lava ma le HRPP. A foi le toe fai atu lea i ai o latalata le faaiuga o le kolosi a le tamaitai loia a Catherine. O lo o atagia ona e te confuse i tausaga e oo foi i molimau. E leai lava ma ni faamaumauga o nā tala e te talanoa mai ai, leai ma se mea. Moni, o le taua le vaega lea ua aumai e le Afioga i le Lua, pei o le mea lena lea na safa'i malosi mai ai le loia, o le tele o vaega ia e aumai e le Tofa Lealailepule, le finau atu ai ia tamaitai loia, e leai ma ni mea na i luma o le faamasinoga. Le fesiligia po o fea la mea ia faamaumauga ia, a o la e tali mai le tofa Lealailepule o lea i. Ae na maua lea na faapea na toe faapai malu ea ma faalalalalo pe faatoese ia Lealailepule ina ua ona o ni ana lafoga sa lafo i le KC i taimi na suesueina ai ia pe maua le ala. Ia na siisii talu ai e le i fiafia ia le susuga a Leala i fesili. O le fesili, I think o le fesili na afaina ai lona lagona ma le lauiga o le pepelo, ua lau mai loa e Richard le pepelo, ia ma fai atu loa i ai ia Leala, o ke le pepelo, koe faafoi aku upu ngā lo nguku, tulou a. Ia, o le a lou mafaufau, o le a sou lagona pe a kaga foi la e kau oe o oe o le ko le faaupuga na fai o le o kaga aku se i lalo le faaupuga nga afai e ke manga'o e faaaloalo aku iā oe, you earn respect. If you want respect, earn respect. I how do you feel if I say it to you that you're a white trash? Yeah, something like that. Yeah. So, yeah, pēlā na fekoʻi ai loa i ngā ia le palagi ia le KC. So, ua vaai aku foi i luga i le tamaitai faamasino, ifo lea ua fetilotilo solo e oo ai lalo i i, ia ma taofi ai loa. Oh, ua taofi ai loa. Taofi ai loa la ia le taimi la e fai le malologa 5 minute. Yeah. Ae le toe foi mai la ina ua maea le malologa lea sa o silasila ma sa tagata, e i ai se suiga o le faamasinoga i le taimi lea. Tua le i le vaiaso talu ai, sa fautuaina ia loia ia palagi, sa fautuaina e le tamaitai faamasino e i inei i lo tatou atunuu, e i ai le tatou agaifanua. Ia, le va tapuia. E i ai le va tapuia o le ava fatafata ma le faaaloalo. Talu ai, o lo o i ai tapuaiga foi a aiga. Ia lena. E i ai la le isi taimi lea na tu ae ai Richard i luga, a o le i amata lana ana fesili i le isi o molimau a leoleo. Fai mai le introduction a Richard. And o ngai ke silafia lea o le o Samoa, you know. Te pei foi ngā ele, ia, i ngā imo ki ngā peitai, ua sui mai ai foi la i ina le fati a le loia palagi lea, le KC, Richard, e foi lea ua le koe makua'i alu full speed lona leo, faapena foi le tamaitai, ua sa faapena foi lona ia sausau. Ua le koe aggressive, ae ua alu loa la i lalo, sau ai ala ia mai le vaiaso le na tea nei, alu ifo ai lava i le Aso Toonai, sosolo mai ai le aso mai le taeao, ua matauina ua in control lava ia le faiga o fesili. Ua le o toe siitai leo, ae ua faatonutonu lelei lava ma filemu ma sologa lelei foi la ele ua leai se so'oga masasau o le faiga o fesili. Peitai, I think o le mea lea na tupu ona le la, o le ituaiga tone foi lena lea na i ai lava. E le o se avaavau lea na fai e Richard, ae ona o le fesili, afaina ai lagona o Leala, lea na ala ai ona lafo upu na, ia ma faamalolo ai loa la ia lea. O le toe foi mai la i totonu le uma ai o le malologa lea 5 minute, ioe. Toe foi mai loa i totonu, ia ma fai ai faatoesega a Leala. O toe faatoese atu ma faamalulu atu i le faamasinoga, ia ma le alii loia, toe faafoi mai au upu, e le toe tupu, a le toe tupu le tulaga. Ia. Ae o le taimi lea, a o le i o i fafo, a o le i a o le i o i fafo, ina ua uma ona lalafo tala ia a Leala. Sa nofo i lalo ina ua vao mai luga, ma foi la ele sa agai atu i ai ona tauaiga, foi lea ma paena foi lea ina ua foi mai i totonu, sa faapena. Ae, yeah, it was, yeah, na ese foi le lagona, e le gata o le taimi toa uma ona lafo tala, a o le taimi na toe foi. E ko le filemu o le Atua lea na tupu ina ua fo'i mai i totonu, ma faamuta ai loa i ina ia le molimau, ia ma fai foi le apoapoaiga a le tamaitai faamasino. E le gata o le ala, ia ae faapena foi i le alii. Ia, i le Atua o lo ia latou ia mo le aumolia. Ia. O le taunuuga la lena o le pei ona i ai le tulaga o le molimau a le ala. E i ai nisi toe mulimuli mai tua o le molimau o le ala? E, sa i ai, e toalua. O tama faigaluega i le papovi. O le isi ta faigaluega i le papovi a Tupuola, matua foi Tupuola lea faapena i ai ma, sa i ai ma Sam. Ia, ae o le isi o le sa faigaluega foi i le papovi a Tom. Lea e tuaoi ma le papovi a Tupuola. Tupuola. O le ala le itu lea na momoli mai molimau ia. O le Le a le vaega lea e tulituli ae e faapea e faamaonia e le i faataua mai ni povi po o le po o le mea le a le saoga o le mea le finau mai ia le mau a molimau. O la e sa sue pe moi sa i ai ni povi na faatau. Na faatau. O le mutaaga lena tatou polokalame pei ona e maimoa mai ai, ia o se aotelega o le tulaga e pei ona i ai le faamasinoga i le aso. Aua mo le silafia, o le mataupu lea o lo o faagasolo nei i luma o le faamasinoga, o le tasi lenei mataupu o lo o laualuga i finagalo ma manatu o le atunuu, faitaufia tausaga, masalo o le 5 lenei o tausaga, ia o tulaga siisii le tai ia finagalo o le atunuu, le maua se augatasiga, ia ona o le tulaga o le mataupu lea, lea la ua suesueina nei. Ae tulitao mai, faaopoopoga o le tatou polokalame lenei o le aotelega o aso taitasi o le tulaga o lo o i ai le mataupu o lo o faagasolo i luma o le faamasinoga i le aso a taeao. Soifua ma ia manuia.